full. Full 2 by 2. Ate Ila, Ate Dia, Ate Mimi, and Auntie. Jumbo. Jumbo. Jumbo Auntie. One. Jumbo. 2 by 2. Auntie Dia, Auntie Ila, Auntie, and Mimi. Yan na, kumuporma ni Ate Mimi. Yan na. Nakuha ni Auntie. Yes! Ang galing Auntie ah. Ayun o, kumalapag kagad. Si Dia, pinasa kay Ate Mimi. Ate Mimi, tumira kapos. Nakuha ni Tita Dia. Nakuha ni Tita Mimi. Oy, binantayan ni Mama. Mama Ila, foul daw, hihingi ng foul. Si Tita Mimi, nakampal daw, nakampal. Oh, tumira na. Oh, wala, kapos. Ayun na, Dia, tinira ka agad. Nakuha ni Ate Mimi, tumakbo. Bawal tan. Nakuha ni Auntie, natin sa ulo Auntie. Antutan. Nakuha ni Ate Ila. Yan na. Oh, Tita Mimi, oy. Wala na, anong nangyari? Tumakbo na. Oh, nakuha naman ni Tita Ila. Nagkagulo na sila. Wala na. Nanununtak na. Mimi. Oh. Wala na. Oh, tumakbo na si Auntie. Oh, si Auntie tumakbo na. Oh, wala na.